bo ja sagar bo পঞ্চায়েত Sinamo anggo purbo singgisara kami blok ke blok angkai tulis blok tini mo tam ni karni tini mo sabo phai oro document sab kena bo sini mo tha jongkai to mo thano ang nukha ang oro dukan dibo an dukan tongo jagao stay dukan mane sedo stall ta angkai ang dukano phaina bagai ani nok angkai lama road by ekdom nangjak angkai ang apru yakung yaksu klai tong ta dukano phaina ni bagai angkai apru angkai sini o jagani ADC angoni chairman hinai ta bortomani ta anggo bo Mina Lakshmi Deborma angkai borok khorok tamkai bike kai thangu kaisa anggo bongayang ni no buri tongo anggo oi puja timasa angkai bukan bumung angkai subas angkai bini bupayong angkai bike jalok thangu sagoria angkai anga puro thangka angkai ayang ni phaya kone ang dukan no phai o jaga no phai angkai no hapul tulung tulung no angkai mia sama khanao পঞ্চায়েত sabai khaina ni angkai kagos rok tukra tukri paper sokana hin tongo angkai ang oro tigri hinai supply phaiasi no jaga phaipuro kagos document rok sokjak nuguya konai ang Chinparani elakan chairman su call khaika Chin পঞ্চায়েত ni kagos to sokjak nugo norok saidaman hene angkai borok sawi he saimia ble angkai ang saka phaina phidi ni ang bongno sakata angkai borok ko phai o je document khamdone tam tam kagos sokjak na oyang anggo turia bosti ni kaisa ration card khamkate kubuni buni boto ratong saimia angkai anggo job card rok kubang mano bebak no joton sokjak khaksa kamro angkai bum kahamkai sijai aro mangta joton jak te or phai tini je document sone na bon bagi tam reaction na namsu jung angkai saklai namu jungo maharaj no omte kheda ADC area no motharok salok nai na butike salok nai na borok da side ho je ADC elaka o thangai পঞ্চায়েত thangai dokhol khai omte khai elaka salok dikhinai omte kheda anggo kaisa chairman hikai elakani mukhyamantri chongjago kai elakani mukhyamantri hingka omte kheda elaka salok chungto saimi asuk mane anchung mani kalai khatamon asuna bo পঞ্চায়েত kala Sinma purbo singisara ADC please bolok ni bo bolok la blok nge tolasi kora di blok ps nge why nung mo pula tam ngai mo tini kagos sokna kala obo puila tangi kagos sona kalai khabo buseng le sasuk maya borok tini at kasa hota di borok phaiya kono joto kagos kare পঞ্চায়েত ni chobai kalang baitha tala bokogui পঞ্চায়েত tala bokogui bo time mo kagos sokna am tui correct time to sai maya to di bor ni time o am tui je sonelo bo pat ni bor phairo soike bum obo to tiframo thani no nok ta je kagos mone bong bag nok tak tam reaction na namsu obo to belai no saya tamani hingai sung oro eban nangkuk mani document tong sung to jefro ADC boot pai mani ulo sung to monitoring chairman hini khajak tong mani ge sung obo dijob khlai rijak man pore sung tei পঞ্চায়েত dogobo tei amsuk samuk khlaiata habyata ge jehetu পঞ্চায়েত chiketa risi chalogu gobono ge borok je obo hai document ok mo kubangma beneficiary ni document kagos joma rijak tong mani no borok tini buini যেমন একটা মিনি টিউবওয়েল অবহাই কুবাংমা বরকনি বেনিফিশিয়ারিনি এরপরে রবার বাগাননি বেনিফিশিয়ারি কুবাংমা বেনিফিশিয়ারিনি কাগজ জমা রিজাক তংমানি তিনি সবই যত শেষ কে গালাংবাইছা বেনিফিশিয়ারি রং তামুখাই जों तैसा कागज थुमराकनाय जों ताबुगाबो न जों तावथे बेनिफिशियारि न कागज थुमना थांखांखाय साजाकनाय नंनो जों कयबार कागज नानि हनै अबहाय के बरक तिनि कागज सबै गालांबाय कबो बेलायनो साया अबन ताबो प्रशासन रक तामो बरक न एक्शन नाहार आबो प्रशासननि ऊपर न je no tini je document sone kagos na nang bong no sini सिनिउ काहाम कायनो khoro busoro phairo tini kagos sobe na tonggu tonggu emne to 10-15 jonan tongo ngai haipano main ke posmi deborma tongu bini bufan mungkai binu deborma bini dag nam kai ori cover hinu bono bini aidangkul bini netriti obok laijau tei chini oro hangkai Mina Lakshmi Deborma oroni mothani chairman hini chongjaka chairman ju bufani botomani bufani mungkai ungo busaini mungkai Surjomoni Deborma tei Surjomoni botong oro mo khlaitani tei obono karei tongu Pradip Deborma botong oro bufan mungkai Sriram tei abono karei Samol Deborma tongu
Samol Dev Burma tei Sukumoni bo tongo ta Rajkumar bo phani mongkai nge Samol ni bo phani mongkai Manoranjan Dev Burma borok tini cherai rong no tui obo hai khlaiu ta boro no boro cap kuri secretary cap kuri office secretary khe gurui tini block o samung nangi thangjak ta boro er songman pore office ne bono jano ka secretary no jano kha ne block o bo jano kha bidu no bo jano kha secretary mo jano kha PS bo phaijak no lady no ini mo table cover rok na